Boum. Na mpartage vidéo le plus vite possible. Parce que ngamina message avec le respect, sha no hambwa message lourd. E mafundi nandzo niwarongoze ngwadjidjuwao. Hauka inu ngamwandzo rongoze mafundi. Ngamwandzo rongoze mafundi. Ikao ngwaona mba hindru kwamba fitna. Na si ramba ngaridunga urongoza dini. Wakomori watukufu. Wadzadze wa Eldarasa, wadzadze watukufu, na mpartage vidéo, be vidéo yinu, ngamrongozo mafundi. Wakati ikao fundi Saidi Mohamed Djibril, yo urendwa nayi, yo udeziwa, kadja paro djibu. Kadja paro djibu. Kadja paro djibu itsoka, fundi itsoka yontsi. Sho hamba alhamdulillah. Yo udaza. Hau hasami. Ngamina message ikao ngamrongozo mafundi. Ho udjimlifu wahe mafundi. La plupart yahe mafundi walona ze association. Ikao avec le respect. Si kardo fumbwa ngwe madzina. Sha eka wari provoquer, wa continuer o unafiki, wahandza wadotiliya unafiki harumwa dini ya Mnyezi Mungu. Ngaridjo wa dénoncer wavumbuwe. Karina oze. Mi tula muntsuo na ndrongo ikao zidjo henda na izipve nafasi. Iyo impossible. Ngendji rambe ndrongo ikao za dini. Je peux pas continuer de parler pvatsina katsono mpartage. Ni mwandjia pvo ka ngamdja partage. Tsina wandisa urongoa raha. Ngamdjo mpartage, ngamdjo ka mpartage, nena mbeza ndrongo ikao ndo zadjiri. Za kifitna. Na ngwadjikazao na darasa. Ngwadjikazao na handza hari ngwatoao darasa. Yapvo ye fundi swafi ngudjidjuo. Na nusu ya mafundi wazifanyao. Ikao wandru hao ngwariparao ngwarambiyao. Na nusu yahao kwala wa ulanse wana makalima ya handza wa contre fundi Said Mohamed Djibril. Riwastehi. Riwastehi. Karidja paro ndjia harumwa vie privée yahao. Wala si karina paro ndjia harumwa vie privée yahao. Sha ngarwambia ukaye, laissez-nous tranquilles. Laissez Eldarasa tranquille. Na mrentsi le fitna. Ngamrontsi, na idja kwa partage, je peux pas parler. Yo tsudjo kahandza na lawe swafi ya tsindunge. Hauka mi ntsudja na menya wanu, ngamdjo nsome mafundi. Hauka wamba wasomo ngwaona imani, kwatsina hata imani. Salam ndi Mulinda, mon frère Zainu. Kwatsina hata imani. Wa alaikum salam, Nasfata Sule. Partagez le direct. Mwishiye mrambuwe, haukaya ngapvo wadjo udjidjuwa usomwe mafundi wanu. Hauka pvanu, ce qui est pur. Fundi Said Mohamed Djibril, eka ndo kana hadja na wandru, eka ndo kana hadja na mafundi walo harumwa réseaux sociaux. Katsu concurrence ndaye na mba mndru. Sha fundi Said Mohamed Djibril, ye makalima yambao, nguyambo hasibabu ya Mnyezi Mungu, kadja paro heya pvanu ya make fundi respect. Alaikum salam, Yacob. Kadja paro heya pvanu ya make fundi itsoka yontsi respect. Kadja paro ndjia harumwa vie privée personnelle ya fundi itsoka yontsi. Nyanyi nganyi wendji harumwa le bango la Facebook. Ne mana mwandjia harumwa réseaux sociaux. Fundi Djibril nde mwanadamu yandisa utowa ze darasa harumwa réseaux sociaux. Halika Komori haka udo fasiri ze kiswa zahe mitrume. Rona ze CD, ro intéressé ha. Kadja paro heya pvanu ya vumbwa fundi itsoka yontsi. Kamwandzo wadzadze wa Erdarasa, ikao ngamnidungao, partagez mon direct, s'il vous plaît. Ye mafundi wanu waelewe ya ukaya ngaruwalanso mba ndru kwamba ultimatum. Yeka wabali le fitna, wandzi wafanye ukutuzi wa fitna, ngamdjo dja ndjeni wa dénoncer. Avant que nidjaona ma partage, ngamnomba madji, kaka mtsu partage, je vais parler le moment que je veux. Bismillah. Hauka mi Thuram, mi Erdarasa. Mi Erdarasa ndo piya ngwadjuwao. Ka mi nde shababi wa Erdarasa. Ikao, tsina udjuwa ubula unafiki wa wanadamu wadjihantsi, wambao ngwasomesao dini, wambao ngwaelimishao dini harumwa réseaux sociaux, walo na ze associations zao, walo mafitna. Walo mafitna ya Latwif. Erdarasa ngwasaidiyao. Association kadha ngamsaidiyao. Kamuhimida Mnyezi Mngu ba izo za dini. Namuhimide Mnyezi Mngu ba izo za dini. Pvanu tsuka ka pvanu ngariyaomba mndru, nyi ngamdjuwa ka mi je paie la personne. Ngapvo mafundi wa konto wa darasa. Ikao owendji wahao, ze darasa zahao, walorenga exemplaire ya udétester na makalima rirambuwao uka ngamrivumbuwao. Ngarirambuwao uka ngamrivumbuwao. Na mfanye ze darasa zahanyu, Mnyezi Mngu amnikeni itifaki hunu duniani. Yaripvuwe ni adhabu ya kaburini. Yadjaaliye rike pvwadzima ne maswahaba na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hamwe Jannati Firdaus. Sha pvanu ngamfanyao, ngamfanye ze darasa zahanyu. Sha mdjihundru ze darasa ezi mzifanyao, ngamkao fitna, hauka kamtsufanya darasa sababu ya Mnyezi Mngu. Hauka kapvatsi mdzima harumwa nyi yadjo subutu yambe ka fundi Said Mohamed Djibril haparo heya havumbuwa fundi. Jamais. Il a jamais parlé. Kadjaparo vumbuwa fundi. Mais respect, ndimulinda. Il a jamais parlé. Ba hata makalibo shwa komdeya. Fundi Djibril kadjaparo wa transmettre un message. Mmono kapvwadjiri bavure zindji za wanadamu wandza roho mbi, wamdeziza hata mdzadze wahe, wandjia harumwa efamiyi yahe, kadjaparo djibu. Mnyezi Mngu tsongo mdjibuliya. Mdjihantsi djumwa unafiki. Mnyezi Mngu ngumpvenuoni. Izo ndjo kandza djeri mwambeni nyi mafundi, hauka message ni yahe mafundi. Owendji wahanyu mlio harumwa ze association. Ribaki karidjaparo ndjia keso za association, raili nyi wandru msaidiyao, rambo ngamsaidiyao ha sababu ya Mnyezi Mngu. Erdarasa ngasi pvanu. Ngapvo ze association zindrwadjina nganyi yapvo. Karika nkonyo ndzima. Wandru wasaidiye mayatima ne mafukara. Ha sababu ya Mnyezi Mngu. Sha mkantsi ngamkao fitna. Yenda pvo maparo na fundi Djibril ya, ani ya paro critiquer fundi. Epva nyi kamna paro shinda mkidja fundi Djibril. Mwafanya ze darasa zanyu pvatsina uri critiquer. Nyi nimwambiyao ni ngamdjidjuwao. Avec le respect, ntsumvumbuwani hauka ezambishi, handjuka udjandje nzambe pvanu. Izo ndrongo zirisao. Izo ndrongo zinikao nayi. Na mkera dhimbaki ha sababu Mnyezi Mngu, mtsidjo fanya ndrongo ha sababu unafiki. Mtsidjo fanya ndrongo ha sababu udragi wandru wazade. Mtsidjo fanya ndrongo ha sababu utsu wanawashe ze nguo. Ba pvanu ngasina ze ndrongo zizo tsi piya rizisitiri. Ridjo djuwa rimvumbuweni, ngamdjuwa ka mimi, ntsina nadjo mliya, woni mliya Mnyezi Mngu, ka ngamwandzo ndjo, amdjo djuwa uvumbuwa. Wendji wahanyu he mafundi. Na mletse batani yahanyu. Mletse fundi watru tranquille. Fundi Djibril, il a jamais s'intéressé de parler de vous. Kadjaparo kana haja nanyi, ya mvumbuweni. Pvanu nyi hena mbalogo baada ngamwandzao ze mbio zahanyu. Hama ngamwandzao mmenye. Na heni mkabala fitna, Mnyezi Mngu kadjaparo muhantsi ya tahale. Wendji wahanyu mtsuha ze nguo. Wendji wahanyu mtsuha ze nguo. Yapvo ndjo ndjuka ndzani mwambe mtsi recherche. Mtsi recherche. Mhimi hashari, hosoma fundi Djibrilu, ngambihao fitna, hosomo wadzadze. C'est pas normal. Eka ngona association, lakini association yaho, uombe Mnyezi Mungu, we erdarasa ilo pvanu, walozi association zindrwadjina, rike konyo ndzima risaidie ulanga, rike konyo ndzima risaidie mayatima, rike konyo ndzima risaidie wawade. Sha ngaone association yaho, ngotsongo himilia wandru hashari. Ngotsongo himilia erdarasa hashari. Kamkaradhi ndo wanazioni mlo nao mwasomesa odo watsodja warambia. Fundi Djibrilu kana uparo djodja pvanu mrongozani. Mimi tula mwentsi na mpani nafasi. Na nyi ngamdjo ka ngamwandzo mdjo do mvumani un par un. Kapvatsi yadjo nshinda uka nyi mafundi ntsodjo. Heni yadjo ndjilia ndjo mrema makode. Heni yadjo ndjilia. Hauka nyontsi pia nimdjuwaoni. Kapvatsi yadjo shinda mfanya ta. Heni yadjo hudja ndjo shinda nimuwe. Na mrentsi, ba zindrongo za Mungu, rike konyo ndzima, ruombe Mnyezi Mungu. Wandru watowe risaidie mayatima ne mafukara. Kamdjaparo na erdarasa heya pvanu critiquer association. Kamdjaparo na turamu ya heya pvanu critiquer association. Kamdjaparo na mndru ya heya pvanu critiquer association, s'il s'agit mndru wa erdarasa. On n'a jamais fait, on n'a jamais dit ça. Si je dis maintenant, si je dis maintenant, ngapvo mafundi wendji mazababi. Walo harumwa ze réseaux sociaux. Wao ntsudjo menya, heni yadjo ndjila ntsudjo mrema makode hata. Yapvo tsikandza mwambe ni ka ngamwandzo ndjo mvumbuani. Esha tsonga bwa Komori. Nifanye direct inu hindri. Ngapvo mafundi kadjwandza mcontrôler ze darasa zahao. Na wo mafundi kao wasaidia wo mayatima. Mutsimbili, ngwatsongo utowa mifano yandzo adétruire erdarasa. Wotsi ubinadamu. Wotsi ubinadamu. Na nyi ngamdjuwao ze erreur mlo nazo. Na si mi tsi zisitiri. Na mi ka ngamwandzo ndjo subuti ndo, ani, ndjadjo balance, hauka ngamlo Mnyezi Mungu. Hauka yo tsi ndjema hopvwe mafundi sheo, hau hopvwe wafundi sheo. Mnyezi Mungu narinike taufik, ye erdarasa ngasi pvanu, rangu usiku fundi Salim Mohamed Djibril, yalo pvanu, il a jamais lancé, il a jamais transmettre message à un fundi, jamais. Ze message za fundi watru, yarongozo wadzadze, yasomese, ye malezi yandjezo malahoni. Rilo fikiri ka nusu yahanyu zindri zo mwandzao, na nusu yahanyu, ngamdjifikiri yo, he mapvoshi yahanyu, baada le fitna mlibaliao. Ngapvo usiku, erdarasa, wakana mkontsi, ndaona wadzadze. Wadja wadzadze wendji, walo harumwa association za mafundi wandru wadjina. Hodja harumwa omkontsi wa erdarasa. Ridje rike pvwadzima, na wala wadzadze wa association za wandru wadjina, za mafundi wandru wadjina. Ye mafundi wawapara wawamenase. Rihuono harumwa omkontsi wa erdarasa. Rimono ni mwende mwende harumwa omkontsi wa erdarasa. Ya Latwif, ndrongo za dini zo za dini. Ngamdjo djuwe mdzadze we yake erdarasa. Yadje yasaidie harumwa association ya dini. Tsena, tsi mpaka saidie erdarasa. Yo nde ilabidi rikaye. Mdzadze wa erdarasa yadjuwe yende harumwa association, yasaidie tsena yo ukiri. Sha mdjuha nganyi na roho mbi nyi mafundi, mparo wandru wahanyu, ikao hari wadja harumwa omkontsi wa erdarasa, pvo mwawaona harumwa ze direct, mwambia ya ukaya eka mwende tsena ngamdjo ulawa harumwa ze association zahatru. Subhanallah, ya Latwif. E pvanu inu concours. Pvanu ngarifanyao concours ya mashindano. Ya ukaya yapvo mdzadze wa erdarasa kana udjuwa dja saidia association ndrwadjina. Zindrongo za Mnyezi Mungu. Zindrongo za Mungu. Na mletsi bo mafundi. Ngapvo na mafundi. Wambia wandru hao walo Lyon. Wakandza ndo wasaidie harumwa mkontsi wa association ya ka Lyon, pvwende wandru wa erdarasa wakandza ndo wasaidie, wabale ze mali za ndo wasaidie. Ye mafundi wala ni wandru hamba ukaya, ngarimwambiani ya ukaya, eka nyi wandru wa erdarasa ngamwandzo mdje msaidie, ibidi mlawe erdarasa mdje mrangarie ka kweli. Sha kana urenge mapesa hanyu. Ya Latwif. Subhanallah. Unu unafiki. Ndrongo za dini kazido trilwa mwa mbalibala. Ndrongo ndrongoo za dini zo uka soudé. Wandru ka nkonyo ndzima. Ye mdzadze wa Eldarasa yolawa hunu, habali ya mapesa hadja harumwa association humanitaire ya fundi kadha, ibidi wambe masha Allah. Iyo nde heli yahatru sisi Eldarasa rilio. Eldarasa si udjuha ribale za enveloppe za wadzadze hatru. Rende harumwa association zindrwadjina. Wendji wahanyu ngamwambo ukaya, en tout cas karitsiwone mndru ikao ye wahatru yende harumwa Eldarasa yende yasaidie ya Latwif. Ya Latwif, hunu Marseille. Wadzadze wendji watowao ze mali zahao ha usaidia mayatima, kwatsina uka Eldarasa, kwatsina ka association ndrwadjina. Sha baada haone hadja hunu Eldarasa, ye mafundi wao ngwambia ukaya, eka hwende hula utsidja hunu tsena. Kwatsutsaha mndru wahao yadje harumwa Eldarasa saidie. Kwatsutsaha mndru wa Eldarasa yende hula saidie ya Latwif. Epvanu fundi Djibril Dom, na pvo ngarimwambiao ni rimtore yani. Si Eldarasa nde rilo wendji. Wadzadze ngwao wendji. Ye Eldarasa ngiyo imbattable. Imbattable. Hasibabu ya Mnyezi Mngu Jabbar. Ngamdjo utsanganya wana association wahanyu. Kwana kauparo shinda wakedja Eldarasa. Na mtsanganye pia. Rotsorenga ye membre, ze membre za hunu Marseille. Zishindane ne zi association zanyu zontsi pia. Ne ze membre 14 zilo Marseille. Zidjo shindana ne wanadamu mlo nao pia. Hasibabu nde roho mbi yahanyu. Yende hata nganyi na wandru wahanyu, watsongo utrawa, wodjo angalia Eldarasa. Ye zinu zibi, ya Latwif. Ibidi Eldarasa yandzane nde ne ze association zontsi pia. Sha haini mndru yaone ha Eldarasa, yapvo katsina droit yende yasaidie mndru. Mndru wa Eldarasa, katsina droit yende yasaidie mndru mradjina utabi. Yapvo wo usilamu. Est-ce que wo usilamu? Izo ndizo nyimwendza bo makarbashi. Izo ndizo mwona uka maswilaha. Ya ukaya twila mndru wa Eldarasa. Nodjua ukaya fundi kadha ngena mkontsi. Yapvo ntsina droit nibale 50 euros yahangu. Hau nibale 20 euros yahangu. Nende nasaidie. Sha mpaka Eldarasa. Iyo tsi nde heli yaho wadzadze wa Eldarasa. O wadzadze wa Eldarasa, waheya na roho nkuu. Wadjua ya ukaya ngwadjo usaidia harumwa Eldarasa. Ya udjoka na taabu, association ndrwadjina, ngwadjo rudi wasaidie. Ye Eldarasa kwadjaheya ne comportement mbi iyo. Nyi mafundi ngamtsongo paro wandru wahanyu wado djiretire watsisaidie wandru ndrwadjina. Nyi mafundi ngamparao wandru wahanyu, en tout cas, ritsihuone ba ngapvo siku, turamu yaka ufilme, yaheza wandru. Ruhundru ka we mnashioni wahatru, hwende harumwa Eldarasa ritsihuone, ka hwende tsena ngaridjo hutowa. Subhanallah, epvanu mrenge dini, mwitria harumwa unafiki. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike taufiki, na mfanye dja fundi Djibrilu ze roho zanyu zinyongohe. Ba fundi Djibrilu kadjaheya na ushindana wahe na mndru. Fundi Djibrilu, ye heli yahe, wanadamu pia wo wahe. Haukaya mwono, uka hende Maroko, yende yasaidie famiyi ya Rayani. Risi usaidia Bushini, Dar es Salaam, Senegal, nde maisilamu pia. Ze association zanyu kazidjaheya heli ilo. Ibidi nyi association za saya, rike nkonyo ndzima, rike wana mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Na rike wana mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ba zindrongo za dini. Nitsidjentsi ya ukaya, non, mimi tsipvuha harumwa association kadha, parce que je me méfie. Ntsirongoze association zinu. Hauka ngizo zindji, ngapvo izo zadjipvenua dans les réseaux sociaux, ngapvo zilo mbani. Ngapvo hata association zitso za mafundi, maraiya, ngwaona roho mbi. Katsuhandza ruone mndru wahatru yende harumwa Eldarasa. Ya Latwif, si wandru wa pvwadzima. Si wandru wandzo risaidie mayatima. Si wandru wandzo risaidie mafukara. Si wandru ikao ngarwahao ze madrasa. Si wandru ikao ngarwahao ye misihiri. Heze mali zaho wadzadze hatru. Pvo Mnyezi Mngu yadjo wanika itifaki, yawakubalie ze dua zahao, yawatowe harumwa taabu, Mnyezi Mngu yadjaanlie wake parmi ndawo na Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, pvwadzima na fundi watru Said Mohamed Djibril, harumwa Jannati Firdaus. Sha mdjihantsi ya ukaya, yapvo ye association humanitaire yinu, ya fundi kadha, kamtsina droit, mwende mwasaidie Eldarasa ka ngwaona ndrongo zahao. Ya Latwif, Subhanallah, ngarimwambiyaoni. Yeke umba iza darasa, désolé, Mnyezi Mungu nasamihi. Yeka ze darasa mzifanyao, m'essaye mtowa exemple ya handza msous-estimer eri darasa. Ngamdjo mvumbuwani piya. Na mvumbule mafundi makalibosi wandru wadjina, ikao kwatsina roho. Sha nyinyi mlo harumwa réseaux sociaux. Mlo na ze associations humanitaires. Msaidie mayatima ne mafukara. Ha sababu ya Mnyezi Mungu. Yapvo namdo kubali ya ukaya eri darasa ngwadjo udjuwa wadje harumwa association yahanyu wasaidie. Ye wahanyu ngwadjo udjuwa wadje hunu wasaidie. Pvanu kakahari, eri darasa ndo wadjo udjuwa wakakari, hauka si ngasi wendji raha nanyi. Owadzadze ngwao ukonyo ndzima, nasi rono ya ukaya, owadzadze wa eri darasa, vous pouvez aller aider les autres associations. Ye eri darasa. Wadzadze hatru kwadjaheya ya ukaya mpaka eri darasa. Ngapvo association wandzo wasaidie. Ngwaona usiku wadona mkontsi. Ye eri darasa udjuha piya wendo wasaidia. Piya. Yo nde heli sisi radjihantsi. She eri darasa ngedjaheya na fikira mbi, ikwamba fikira fantôme. Nganyina wanazioni wahanyu wa heze association zahanyu. Wariziliya wanawashe wa eri darasa wakandza wadje wasaidie. Damika na mikontsi. Muwaziya. Muwambiya ukaya no, kuna udjuwa hudja mafundi watru warambiya ukaya. Heni udjo dja hunu neke uwo mndru wahe shama shahatru. Yo mana yahanyu. Wadzadze eri darasa wabaliya mapesa wadje wasaidie. Wadjo uhundra ze adjiri. Wadjo uhundra ze adjiri. Yapvo eka leo bo makaliboshi. Mdjihantsi ya ukaya no, wewe mdzadze wa eri darasa, si uhuona, karitsutsaha ye mapesa. Subhanallah. Yeka ngo udjo, ngaridjo hubuliya sha rangu leo, ngola tswe karti ya eri darasa, u adhérer yahatru. Subhanallah. Ndrongoo za Mnyezi Mngu ndizo mwazirenga, mwandzo mzitre fitna, mtsowona haya, mwaelewa ya ukaya, vaut mieux rike konyo ndzima, rike pvadzima nasi na fundi Djibrilu, sisi risaidie hunu, eri darasa wasaidie, ndapvo ngarisahilishawo eza Mngu. Yapvo ngarisahilishawo eza Mngu. Ngarisahilishawo eza Mngu. Yeka nganyi ho ngamfanyao, mwaha ze madrasa, mwaha emisihiri, msaidiya mayatima, mwaha msaidiya mafukara, eri darasa pvahe, hawaha ze madrasa, hawaha emisihiri, hasaidiya mafukara, hasaidiya mayatima, badi idjo kayo ndjema. Izo adjiri zindji. Yapvo Mnyezi Mngu hadjo ribarikisha. Yapvo Mnyezi Mngu hadjo mnikani itifaki. Sha nganyi ho, ngamremao ye association ye nkuu, ye mdzadze, hauka inde association mdzadze humanitaire. Yifanyao zindji. Mwatsudjo shinda mwazifanya. Hauka nyi usubuti. Mdohe yapvo. No unafiki ne makahari mdo amba ukaya. Ngari amini uka si nde rifanyao zindji, ngamfanyao zindji hanamba. Zinu tsi ndrongoo za mtsekezo. Hau zinu tsi ndrongoo za mdjikazo. No. Ye association nkuu iliyo, yo eri darasa harumwa Komori. Yifanyao zindji isaidiye mayatima. Na rifanye nyi mafundi, mziye o unafiki, rike konyo ndzima, risaidiye ulanga ne mayatima ne mafukara. Wehenda hufanya, weyi hafanya, apvo ngwadjo sahilishe. Sha ngo wandzo ukaya, eri darasa karitswandza riwaone, izo radjo handza riwakase, fundi Djibrilu mumkritike na mfahamu fundi watru. Na mfahamu fundi watru. Kamna uparisa ushamfu na batani za fundi Said Mohamed Djibril. Parce que la Mnyezi Mngu ndo mtukuzu ya mrengeze esprit yahe ya nyongoha, hosoni mwa Komori ntsi piya. Na nyinyi wendji wahanyu nganyi washamfu. Wendji wahanyu kamtsushinda mwadjimezuri. Wendji wahanyu mwaona wadzadze ngamtsongo urindrindra. Wendji wahanyu ngamtsongo udemande mafitsi. Izo kazidjahiya na fundi watru. Izo djo kandza rimwambiyeni. Méfiez-vous. Zinu question za dini. Narandzane. Ritukuzane. Rike konyo ndzima. Ridodjuwa ukaya zinu zifanyishihao. Zinu ndrongoo ikao. Rakaubidi. Rike konyo ndzima. Mnyezi Mngu yabarikishe ze association. Ili yadjuwa urida ili yedjo kana heri. Hauka wadzadze hatru wontsi piya. Pvanu imane na accepte appel yaho rambo kanga man direct. Merci beaucoup. O wadzadze wontsi piya. Zinu wafanyao kwatsufanya pawa. Wafanyao ili wahundre marunda. E marunda dahu, ndo usoni mwa Mnyezi Mngu Jabbar Jalla Jalal. Ye Mwenyezi, ye Mwenyezi mtukufu. Bwana Mngu Jabbar. Mnyezi Mngu yawatowe ze taabu, yawabarikishe kheri, yawadjaaliye maesha mema, o wana wapvone, o wadzadze wapvone, ye ulo na taabu zilawe, ye ulo na msafara yauhundre, ye wandzo yazaye, Mngu yambe mwana, ye ulo na mwana ulo na problemu, Mngu yamnike ndziya ndjema, ye ulo na taabu, Mnyezi Mngu yazirengeze. Eze mali wazitowao, wazitowa ha sababu ya Mnyezi Mngu, insha Allahu, ye hale hale ikao nde ridjoka uwaswili Mnyezi Mngu yariumba. O wadzadze waone ladha na baraka na mwenje wawaliye harumwa e makaburi yahao ne ze jardin za mbepvoni. Izo ndizo wadzadze hatru, ho udjimlifu wahao piya wafanyao. Kwatsufanya zinu ha shezo boneso. Ngwafanyao ha sababu ya Mnyezi Mngu Jabbar. Hauka karidja paro mwenesani wadzadze watowao. Wotsotsanganya wandru warende risaidiya. Yapvo kapvatsi udjoka ola twaralinga, ola twaralinga. Karikaradhi watukufu. Mafundi watru watukufu. Ba karidja djo handza. Kamdja paro, pvanyinyi kamono haya. Mwatsuparo na fundi Djibrilu yamana na mndru. Mwatsuparo mwana shindana na mndru. Sha nyinyi exemplaire, sisi ze sadaka zahatru, si uzifanya wandru kwawadji. Ye mana mzifanya wandru watsodjuwa, ndapvo mwandzo mtoma pvo usoni hanyu. E darasa si ufanya par transparent. Transparent. Ya Latwifu, subhanallah. Wadzadze hatru, wanashe hatru. Mnyezi Mngu nambarikini, yamnikeni taufiki, yamnikeni na hikma. Mnyezi Mngu adjaaliye ukaya ze ndziya mwadunga, ne ze mali mzitowao, ngamdjo uhundra mana hunu duniani, na akhira, insha Allah. Ye mafundi kawakantsi, wadiso ta mifaraka, wadiso ta mimbabandrano, wahandza watri fitna, hosomo wadzadze, ya ukaya, wewe tsi mndru wa Erdarasa, ngawe harumwa association yahangu, yapvo kutsina droit, ba Erdarasa wakaza kiesi, wadzadze ngwando wotowa ze swadaka, yapvo rona mndru ikao, ye mndru wahatru, hende harumwa Erdarasa, rangu leo kana uka Erdarasa. Subhanallah. Ya Latwif. O walo wandji Erdarasa. Na fundi Djibrilu hawanika liberté. Heni ulo na mapesa, yadjo wona association indrwadjina ya humanitaire natowe yende yasaidiye. Izo ndizo fundi watru yambiyo wadzadze. Yeka mndru ngena, hatowa harumwa Erdarasa. Ngena tsena, na bali yende yasaidiye osomwa association indrwadjina watowao. Ba ze ndrongoo zontsi piya zinu ufanywa Mnyezi Mngu. Pvanyinyi nyi mwabaki nyi mafundi. Muheye mkritike fundi Djibrilu. Mwambiye wandru hanyu ukaya heni mndru ikao ye wahatru, yadjo henda yasaidiye Erdarasa, ngaridjo mtowa harumwa association. Subhanallah. Nyi wanadamu dje nyinyi? Pvanu ngamria Mnyezi Mngu. Kamtsuronesa ka ngamfanyao ha sababu ya Mnyezi Mngu. Sisi zo ronesao, ili hausahilisha ukao Erdarasa zo transparent, izo wafanyao transparent. Sha si ngarifanyao zindji kasuoneha, ngamfanyao hindri. Kamtsina hata mfanyao. Activité ndazi mzifanyao harumwa masiwa. Hindri mzifanyao. Karikaradhi rari ya Mnyezi Mngu be nde ntsihu ya mwiso. Inu nde ntsihu ya mwiso. Na rike konyo ndzima, rike konyo ndzima, rike itifaki ndzima. Bo fundi ulo iho ulo ne association yaho. Mba Mnyezi Mngu, usaidiye, Erdarasa yasaidiye, e mafundi wontsi piya wado saidiye, bala laka wallah. Mnyezi Mngu ngudjo bale baraka, ngudjo bale baraka hwenda harumwa entsi, ngudjo bale baraka hwenda harumwa ze famiyi zahatru. Ritsikisa wanu wandru mapoliticiens. Leo ye association ya fundi kadha, na association ya fundi kadha. Utsi contre association ya fundi Djibril. Utsireme Erdarasa, ye mdzadze wa Erdarasa, yadjo ukane 50 euros. Mzee Bayabala, ba ngwapvirao baridi. Yadjuha ne 50 euros. Ye mdzadze wa Erdarasa yadjuhe. Yadjuhe nde yasaidiye. Association ndrwadjina. Yo nde hela bidi rikaye. Ye mdzadze wa Erdarasa yo kana 10 euros. Yende yasaidiye association ndrwadjina. Ikao ngwaona besoin ya aide. Yo nde hela bidi rikaye. Sha kedjabidi mumdjentsi ya ukaya. Non, heni mndru wa Erdarasa katsina droit. Yadje. Wo unafiki. Ye fasira pvahindri. Yapvo ngamrengezao. Karifanya raka konyo ndzima. Ze association raka sude. Ukane wandru waho, rakane wandru wahatru. Sha heni mndru yadjuwe yasaidiye wananya ko ngwadjo shinda. Sha mdji mbaki hama ngamwandzo mwane na fundi Djibrilu. Nanyi kamna ushinda. Kamna ushinda hata intérieur. Hauka we Mnyezi Mngu nde amweza daraja. We Mnyezi Mngu nde amnika taufiki. We Mnyezi Mngu nde amprotégé. Ngarimwambiyaoni. Kamumdjuoni. Mtsini provoquer. Ba wadzadze wendji. Wo uniamini, ngwaniamini yo jusqu'à maintenant raha nanyi. Tsambilwa zindji na zindji. Zilo harumwa she itswa shinu. Nyi mafundi mzifanyao. Mtsini provoquer. Iyo ndizo ndjo kandza rimwambiyeni. Narifanye za Mungu hasibabu ya Mnyezi Mungu. Naridungane rike konyo ndzima. Rifanye tout pour tout. Msaidiye nyi association. Erdarasa asaidiye. Rifanye piya Mnyezi Mungu yapvehe baraka harumwa entsi ya Komori. Mnyezi Mungu yarinike taufiki harumwa entsi ya Komori. Mnyezi Mungu yadjaaliye izo mfanyao nyi association. Mnyezi Mungu Jabbar yakubaliye ze dua zaho wadzadze hatru. Yakubaliye ze dua zaho wadzadze hatru. Yo ulo mwade yapvone. Yo ulo na mwana yakawa yaredjeyi. Yo ulo na mwana utsuzaya yazaye. Yo ulo na problème ya mdrume yahundre. Yo ulo na problème ya mdrumshe yahundre. Mnyezi Mungu yapvehe ye neema harumwa ze famiyi zahatru. Mnyezi Mungu yase yapvo yaridjaaliye yaribule Jannati Firdaus. Insha Allah, pvo bangweni kiyama rinikiwa ye shiyo shaho pvado mwono meni. Izo nde zabidi. Sha nganyi pvanu hama ngamshindanao. Ye gouvernement washindane na Djibrilu. Ye ma opposition washindane na Djibrilu. Ye makaliboshi washindane na Djibrilu. Ye mafundi washindane na Djibrilu. Mngu na waripvwene shari shanyu. E pvanu kamtsuona tahaya mdru mdzima. Mdru mdzima. Ikao ye mdru mdzima yale mdzima djakume. Hauka Mnyezi Mungu amweza daraja. Hadjaaliya tira munge pvanu kana umpvane nafasi. Fundi Djibrilu kana uparo djo heya pvanu yadja mrongozeni. Fundi Djibrilu kana uparo djo dja pvanu yambe ngu shindane na fundi. Hauka Mnyezi Mungu hamnika mbari kwamba hikma. Hamnika mbari kwamba imani nge tranquille posé. Mais moi, vous me connaissez très bien. Je rigole même pas. Na mretso unafiki rike konyo ndzima. Wandru wa Erdarasa wadjuwa ndo msaidiani ka nganyina besoin ya aide. Pvanu nyinyi mdje msaidiye Erdarasa ka nganyina besoin ya aide. Sha mtsidje mdjihantsi ya ukaya non, on peut pas aider Erdarasa, non, e mdru wahatru udjo enda Erdarasa, apvo déjà ngaridjo mtowa harumwa ye association. Subhanallah. Iyo hambwa fitna. Yapvo kamtsufanya ndrongo za Mungu, ngamfanyo mbandru ko hamba profit. Profit. Nde dja muhada ya wandru mtsiri provoquer. Hasibabu fundi Said Mohamed Djibril. On est prêt à tout. Même moi, je suis prêt à tout. Sha avec le respect, mumrespecteni nyi mafundi. Rimwambiani réalité. Nyi wona zindji mbi zindji zidjiriyo. Wana wendji waviolewao, wana wendji wangamiziwao. Ndrongo zindji zitsokiri, kamdja paro zamba. Kamdja paro djuha. Kamdja paro zikoziza. Nyi ubaze hanywa, yo uko zikoziza fundi Said Mohamed Djibril. Na ye udjuwa ka nyi umrema kadja paro mwadresiani parole. Kadja paro mvumbo mwambiani kalima. Kamkaradhi bo mafundi wa dini. Raka nkonyo ndzima. Raomba Mnyezi Mungu yabarikishe yentsi yahatru. Rasaidi mayatima ne mafukara. Mtsivure iho ravura hunu. Ba Erdarasa kwana uparo djovura. Erdarasa ngwadjo usaidia haina mndru tsoka yontsi. Wadzadze wa Erdarasa. Heni association idjo ukana problème, ngwaona besoin ya aide na mwende mwasaidie hasibabu ya Mnyezi Mungu. Djeli mu investisse msaidie wa mu Erdarasa. Be mafundi wanu kwatsutsaha. Nusu ya mafundi ikao ngwaona ze association humanitaire. Na wandru walio na zi association zahao. Wabloke wandru wa Erdarasa watsende wasaidia. Haukaya ngapvo wandru wa Erdarasa wabale mapesa hao wakandza wende wasaidia harumwa zi association zindrwadjina za dini. Wawambia kena ukiliba we Erdarasa. Ya Latwif. Ya Latwif. Wambie wadzadze hatru ukaya ika ngwandzo djo utsange hunu usaidie, ngandzo u adhérer hunu urentsi ye adhération ya Erdarasa. Subhanallah. Ya Latwif. Ya Latwif. Pva ewa. Ye mdzadze wandzo dje amsaidie baada nganyina, ngamwandzao aide. Yapvo kana udjua hudja dje asaidie, eka kadjalatse carte yahe ya Erdarasa djarenge hanyu. Yo hambwa fitna. Iyo yo hambwa fitna. Iyo yo hambwa fitna. Ibidi mwambe masha Allah, wanu wadzadze wa baraka. Wanu ngwao Erdarasa sha wadja ngwasaidiao sisi baada ngarisaidiao, ngasina besoin ya aide. Erdarasa haini mdzadze udjo hudja, reulo adhérer, reulo kwandza Erdarasa, reulo tswandza Erdarasa, na mbehe, ya udjo kwandza yapvehe harumwa Erdarasa, ba ngudjo rengwa na Mnyezi Mungu udjo mkubalia, izo ikao ndo wandzo ha sababu ya Mnyezi Mungu, haukaya fundi yatra fitna, yambia ye association yahe, ya uka mtsibulie mndru wa Erdarasa. Mtsibulie mndru wa Erdarasa. Yeka mrambwa kawe mdzadze wa Erdarasa yabaliya mapesa ndzo dja saidia harumwa association yahatru, mtsimkubalie. Ya Latwif. Yende helini jusqu'à quand? Wakomori. Ye mafundi wanu ndo warangamizao. Wanu ngwandzo waripuse abu. Kapvatsi mwanadamu amdjo subutu nimwambieni. Harumwa wanadamu walo Farantsa pvanu, ngamina zindji na zindji za ho wadzadze hangu. Wanashe hangu wanika uaminifu wanambia zilo pvanu. Djeli ka wanika uaminifu plusieurs fois. Ndja paro zitamka wandru wadjuwa kanu hadisi ya mndru kadha. Tsitoreya ye mwanadamu ulo Farantsa yadjo subutu yambe ukaya Thuram, tsihwambia hadisi bo mwana hangu, uli wilanse ye mndru ikao ufanya zo ndrongoo zinu, Mnyezi Mungu yadjaanlie yaziye. Kapvatsi mdzadze yaparo henda Boulevard National yaisha ukaya pvanu ye hadisi Thuram yayamba ila ya. Jamais. Parce que ça restera dans ma tête. Haukaya ngamdjo kaya. Inu hamba ye cerveau inu ne shitswa shinu. Zinu ndrongoo ikao zilo pvanu zidjoka uparo djolawa. Jusqu'à lo pvo bangweni kiyama Mnyezi Mungu yadjoka untamani. Sha kapvatsi secret ya mdzadze, hau mwanamshe hangu, hau shababi, yadjo unambia wandru wamdjuwe, kahanambia ndrongoo kadha. Yapvo ngamdjo handza rimwambieni bo mafundi, namriye Mnyezi Mungu, rike nkonyo ndzima, randzane, ripvendzane. Mnyezi Mungu arinike taufik. Mnyezi Mungu aridjaanlie rike wanadamu wahandzana hunu duniani. Mnyezi Mungu aridjaanlie rike wanadamu washukuriana ha ndjema. Mnyezi Mungu arikubalie zihadja zahatru. Sha mtsidji mkantsi, mwandze mwane na ngaya na mbaobabu. Be Erdarasa nu hamba mbaobabu. Une mère de Berlin. Heni ko percé, yandze yandjiye ya percé. Yetso tabasewa hatolwa. Ya Thuram là, ya Djimba. On est là, on défend les bienfaisances de notre population. Ya usaidie mayatima ne mafukara. Nyi mafundi namretse batani ya hanyu. Rike wanadamu wa uria Mnyezi Mungu. Mretse politique ya handza mdo remana. Mretse politique ya handza mdo détester fundi Djibril. Fundi Djibril, il a jamais adressé un message ya udétester fundi Hamadayi. Nyi nde mko ukantsi sababu jaloux na roho mbi. Ze association zanyu kazina uparo djo henda hata zikidja Erdarasa. Na rifanye maudu, pvoka association ndrwadjina walo na besoin. Sisi wandru wa Erdarasa ridje risaidie. Maudu mokana mdje msaidie. Sha mtsidje ntsi ukaya no. Sisi fundi watru hamba ukaya pvatsidje mndru wa Erdarasa pvanu. Yo bala mapesa yende zahe. Badi ke mndru wa Erdarasa ngudjo yafanye ukaya nge adhérer harimwa yahatru. Yalatse carte Erdarasa. Kamna uparo djo shinda. Wala kapvatsi mdzadze wa Erdarasa yadjo henda hata yarentse carte adhérer yahe, yadje adhérer harimwa zahanyu. Jamais. Haukaya déjà ngamwenyesa uka nyi wanadamu mlo mafitna. Sisi karidonesa. Ze swadaka zahatru, si utsatsaza. Si karandza mndru yadjuwe. Badi mana mtsatsazao. Mtsandza wandru wadjuwe, ndapvo mtru harimwa maposho hanyu. Ndapvo mtru harimwa maposho. Sisi si ufanya par transparent. Tout le monde va voir. Narifanye ndo ukana baraka watukufu. Rifunge shana mbola. Riwane no wanadamu, nyi mafundi, mlo hunu Farantsa, mlo na La Réunion, mlo na Mayotte, na mfanye mke konyo ndzima. Riombe ze dua, Mnyezi Mngu abarikishe ntsi, Mnyezi Mngu ahifadhwi ye ntsi, rike wanadamu wahandzana, ye mayatima ne mafukara, watsilale wadjifia. Eze aide humanitaire, yamba association kadha ifanya harimwa Mbadjini, association kadha ifanya harimwa Hambu, association kadha ifanya harimwa Mahame. Wallahi na Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ngudjo rinika taufik, ya mhezeni hadju djanyora. Sha mdjibakisha ukaya, ndasi na fundi Djibril mpaka mpakani. Kamwambioni. Simu eka muoze. Ze darasa zahanyu. Tsishiya mtru wa mna exemplaire. Wa udéranger fundi wako. Ngamdjo uhelelea. Namrentsi eri darasa tranquille. Namrirentsi owadzadze hatru tranquille. Mlibere ze association zahanyu, ne association yahatru, owadjo ukana tabu, wandru wende wasaidilane. Izo ndizo radjo souhaiter. Ye association yahatru, ne association yahanyu. Rilibere, wandru wado saidilana. Mrentsi le fitna no unafiki. Tsidje mri provoquer. Wendji wahanyu nganyi washafu. Wendji wahanyu nganyi na twabiya mbi. Nasi karidjo dja pvanu ridjo rumwambiyani. Tsidje mri provoquer. Mrentsi le fitna. Na ndrongo za Mngu raka ubidi rike konyo ndzima. Ndrongo za Mngu raka ubidi rifunge shana mboda. Ndrongo za Mngu raka ubidi rizihimiliye. Mnyezi Mngu ya hauni entsi ya Komori. Mnyezi Mngu ya hifadhwi mayatima. Mnyezi Mngu ya hifadhwi mamaskini. Mnyezi Mngu ya hifadhwi wawade. Riwaheze madrasa. Riwahe ne misihiri. Ili ye dini ipepeye harumwa entsi. Sha mdjantsi ya ukaya. Pvanu karitsutsaha ye association yahatru iparo participer ndrongo za eri darasa. Ngarumwambiyaoni. Yeka emba ewa emba iza wandru za wahanyu. Hauka eka nganyi na mikontsi, ngaridjo wambiya wadzadze wadje watsange. Wala mimi eka nganyi na mkontsi ngamdjo hudja nibaliye appareil yahangu. Wake mdzima mbe djao, ngamdjo uhelelea. Watukufu wa Komori. Désolé. Ika itsoka tsindjiya na itsibala vraiment. Vote ya 90%. C'est pas pour rien. Parce que ngapvo fitna. Ze ndrongo za dini. Ze ndrongo zaka ubidi wandru wake konyo ndzima. Ze ndrongo zaka ubidi ze niya zike insaf. Ze ndrongo zaka ubidi e mafundi wadoliwa ya ukaya. Na nishukuriye baanda eri darasa wasaidiya wafanya ndrongo kadha, bapvo warisahilisha pvatsu sisi kadjula rafanye za saya. Sha eka itsoka mkentsi mziye. Wadzadze hanyu, wanashe hanyu, walo harumwa ze association zahanyu, uka kwatsina droit, wadje wasaidiye harumwa eri darasa liyo fitna. Hau mndru wa eri darasa ngwandzo yadje yasaidiye harumwa ze association zahanyu, mumziye apvo liyo fitna. Wetsi usilamu. Na mwone haya mdofanya ze darasa, mtsidorenga exemplaire ya fundi watru. Na mrentsi fundi watru tranquille. Ba wende udjotsonga. Ni mdescendeni nyontsi piya. Parce que dandza mdunge fundi Djibril. Ngandjo mdescendeni, ngamwambiyeni réalité. Wendji wahanyu ngamumdjuoni. Ngamina zindji. Ikao, eka mpuse, hau yenga fundi Salim Mohamed Djibril, no zamba kapvatsi mwanadamu udjo ka ndanyi. Ne mana ritso uzamba ndapvo msomesao. Ngapvo ushafu ne zambi. Sha wandru kwatsurenga izo. Wandru renga ze ndjema zambishihao. Wandru renge makalima ya mtrume yambishihao. Ramba masha Allah. Na rentsi zembi apva, rirenge zila zambishihao hasibabu ya Mnyezi Mungu. Sha izo randzo riziwane ndazi, ndele fitna. Na mkira dhwibu mafundi watukufu. Na rentsi le fitna. Mtsi déteste fundi Djibril. Na mumrentsi ba wotsi Azali. Fundi Djibril wotsi président, wotsi ministre, wotsi directeur, wo fundi hama ndawe. Yende ya buwendziya nyontsi piya mwadja harumwa réseaux sociaux mfanyo darasa. Yende ya buwendziya. Fundi Djibril nde ya buwendziya. Yapvo leo, namwambe, masha Allah, woyi fundi hama ndasi, hau woyi fundi watru, hau woyi mwanashe watru, hau woyi bani hatru. Izo zifanyishihawo, zindrongo za kaubide daula Komori, wasaidiye o ulanga, wasaidiye mayatima, na ukwatsina wafanyao. Pourquoi mwahimila fundi Djibrilu Hashar? Ngamshisheteo, Ngamnongonao, nami ngamzidjuo. Mtsinipousse à bout, parce que je veux pas avoir le madhambi. Je veux pas avoir le madhambi. Ntsuhandza nihundre madhambi. Mtsinipousse à bout. Ntsuhandza nindjieni. Nambe ze kweli zahanyu. Yapvo namzie mtsinipousse parce que je veux pas. Elidarasa rihundru malezi. Si tsi wandru wa umenya ndrongoo. Si wandru wa urengeza. Mtsinipousse, s'il vous plaît. Laissez-nous tranquilles. Qu'on reste en paix. De faire des aides pour aider les orphelins, pour aider les malades, pour construire les mosquées. C'est ça l'importance. L'importance, c'est pas une question qu'on s'embrouille. C'est pas une question qu'on déteste notre fundi. C'est un fundi qui a un grand cœur de bon cœur. C'est un fundi qui n'a jamais parlé, adressé un message aux gens pour mettre la haine. Jamais. Kadjaparo, nyi kamono haya. Ça fait vraiment mal au cœur. Wallahi, uhoza, huparwa ni wadzadze botwira. Rikandza rende rasaidiye, harumwa ze association kadha. E ma responsable waka warambia, afundi watru harambia ukaya, kamna udjua mdje msaidiye baada nyi wandru wa Eldarasa. Ça va, badi ka ngamlontsiyo ze carte za Eldarasa, mdje mrenge ze carte zahatru. Subhanallah. Inu tsi politiki sha rongoza Mngu. Ya Latwif. E izo mndru zamba. E izo mndru zamba. Ngo déteste wandru wabala mapesa, ndzo djo saidiye wandru wandzo saidiwa. Katsurenge mapesa. Ba wo mndru wa Eldarasa. Subhanallah. Wadzadze wa Eldarasa. Wakomori watukufu. Ngamtsaho samaha, eka itsoka tsindjiya nayi. Hau eka itsoka tsirongowa nayi. Mi tsi mndru nkotso za ndro adabu. J'aime pas. Sha, c'est obligé. Parce que e mafundi ntsole wa izo watsaha ufundi Djibrilu hindri. Wadiwaza ka wedi ya wasomesa réseaux sociaux. Wadiwaza ka wedi ya trendeza ufanya ze darasa. Ibidi wamshukuriye. Hoka nkonyo ndzima risaidiye mafundi wake nkonyo ndzima. Eldarasa ngwafanyao, masha Allah. Association kadha ngwafanyao, masha Allah. Association kadha ngwafanyao, masha Allah. Ça, c'est pas une question. Ngarambiyao. Rangu leo, ritsiwone mndru wa Eldarasa hadja hasaidiya harumwa association inu. Haukaya, wala kwatsi ndasi. Hayi. Pvo mlo na ma adhérents, mlo na ma adhérents. Etsi kari mwa profiter. Ye Eldarasa bada ngasi wendji. Wandru wasaidilana. Wandru wasaidiya wandru wasaidi mayatima. Wasaidi mafukara. Wasaidi mamaskini. Wawahe misiri. Sha mwandzo mrenge ze ndrongoo za Mngu mzitria mwa politiki. Mdéteste fundi watru. Wallahi na Mnyezi Mngu kamna uparo djo isha fundi Djibril yadje pvanu ya mwadresseni message. Ze message zahe ngutsodjo ndo wambiya wadzadze wa Eldarasa, Mnyezi Mngu wandjizize imani. Watsodjo saidi mayatima ne mafukara. Nganyi hunu ngamtsongo udrague na handa djau, nipveshe mafoto, nifanye djau. Kamwandzo mpuse wandru abu. Ndrongoo za dini zo kazido mélange na ndrongoo za batani suna tamradi. We karena benzer. Rika ubidi rike nkonyo ndzima, rihime sha na mboda, rishindane ndasina, wanadamu wa pewu walo harumwa entsi, re gouvernement, re ma opposition, re wandru wa politique. Rirenge ze ntsi djuma usaidi mayatima, riwaheze lapitali. Hauka yo tsi devoir yahatru, devoir yahawo, sha ngarifanyao heze mali za wadzadze hatru wasaidiyo mayatima. Yo ulo mwade maskini yapvahiziwa enda hundra unono. Yo ulo harumwa taabu yatolwa ende yahundra unono. Yo utsona mba hindru yahala yasaidiwa kazwa mbadu kahundra mba hindru yale. Yo utsona mba nyumba yasaidiwa mba nyumba yado hundra mba pvanu yolala. Izo devoir za daula, sha kwatsufanya. Izo nde zabidi nyi mafundi, rike nkonyo ndzima, riwane nizo. Rike nkonyo ndzima. Hasibabu ya Mnyezi Mngu, yeka kapvatsi unafiki. Hauka ngari amini ke Eldarasa, kapvatsi ndrongoo djo kahwenda hata pvandze unafiki. Hauka fundi watru ye roho yahe, yibuha. Hosoma Komori piya. Mwono ya ukaya. Baike nde wadjeni Eldarasa yo usaidiya. Mwono Sénégal. Mono Bushini. Mono Dar es Salaam. Darasa usaidia pia. Eze mbayi za association za hanyu. Nyi hwamba ukaya rambilwa risitiri mdru kadonesa. Izo ndizo mfanyao. Dada ngamfanyo helo kamtsuka tranquille. Raka nkonyo ndzima. Danyi ndo djiremia ukaya. Sisi rifanya zindji, zindji hanamba. Karirantsi mashindano. Raomba Mnyezi Mngu arinike taufiki yahe. Yarikubalia ndo wadzadze hatru wa participer. Mnyezi Mngu akubali zi haja zahao. Yakubali zi haja zahao. Hauka wadzadze wanu. Owindji wahao, ngapvo walo wawade, wandzo Mnyezi Mngu yadjaanlie, yawanike unono. Ngapvo walo no wana watso malahoni wadjandzo wana waredjeyi. Ngapvo ikao wanashe hatru watso uzaya pvo Mnyezi Mngu ndo uko upva mdru sha tsi doktori, waombweze dua Mnyezi Mngu yadjaanlie wana hao wazaye. Ngapvo wadjandzo wana hao wahundru wandru waume wazio na madji. Mnyezi Mngu wakubali ze dua. Haukaya ye Eldarasa, Mnyezi Mngu baada ngudjuo ze fikira za wadzadze. Na fundi watru, ngupveho ze kabul. Hauzia, watukufu wa Jamalifu, wa Komori. Désolé, parce que ce qui fait mal, ndo wishi ye association ya mafundi wa dini. Walo harumwa ye Farantsa inu, walo harumwa, nda harumwa ze ntsi zahe Mfarantsa. Walo djuma ukritike fundi watru. Wenda hata wazie wandru ukaya, heni mdru wa Eldarasa udjo djandza twe mapesa, mtsirenge mapesa. Mpaka harantsi Eldarasa adja ha adhérer hunu. Ya Latwif. Yapvo rikenda. Karina upva mdru nafasi. Zindrongo za Mngu. Zakaubidi, eka ngarizifanya kwa sababu Mnyezi Mngu, ibidi rike ma solidaire. Ritsifanye dju wandru ma politiciens. Ikao wasinganiao. Wakaubidi warengezize ze famille zahatru. Kwatsufanya, ngamwona uka Eldarasa, tout ce qu'il fait, Wakomori wontsi pia ngwapvo, masha Allah. Wadzadze hatru ngwao konta. Windji waka wawade Mnyezi Mngu hawapvonesa. He kudra lillahi ya Mnyezi Mngu. Koma ritsudjudjuwa uka konyo ndzima bo mafundi. S'il vous plaît. Narike konyo ndzima, narentsi o détesteana. Narentsi hoyengana. Inu ngamzio hamconseilleni, s'il vous plaît. Narike wandru wa konyo ndzima. Ze association zontsi pia za dini zilo harumwa entsi inu. Risaidiao, narandzane ripvendzane. Wadjo ukana ndrongo zahao, wasaidie, walalike association hama ndao. Wambe ukana mdje risaidie. Ba ngasina mdru randzo rimsaidie. Na mdje riwahe lapitali tsanyu rayandisa. Mdje rike konyo ndzima, mdje ri investisse inu. Ba eza hanyu ngaridjo hudja, yo ndi yabidi. Sha tsi ukantsi djuma critique, na udia fundi Djibrilu, na uvuriza gromo, na uvuriza ironi, na wambie wandru hanyu mtsende, yo udjo hudja ngaridjo mtwaa harumwa ye association yahatru, yo tsi nde shi hatru si Eldarasa. Rikana mkontsi nyumeni, tsi ufilme. Wakaya wandru wa association zindrwadjina, wadja harumwa mkontsi wa Eldarasa ula. Tsika ufilme, mi ndjaka udjuwa kala tsi wandru wa Eldarasa. Mi ngamwambo wala pia Eldarasa. Sha pvwaka wandru watso wa Eldarasa. Waparwa ne mafundi wao wawambia ukaya, riwono tulamu ha ufilme nawe huka pvala. Yeka hwende tsena ngaridjo hutowa harumwa ye association yahatru. Subhanallah. Ipvanu association iyo nganyina mzirango na mishahara. Hata umenase wo mdru ikao, uroze mvuze ya sababu ya Mnyezi Mngu ukaya, rohuona hwende harumwa mkontsi wa Eldarasa, ngaridjo hubloquer. Rohuona hwende harumwa mkontsi wa Eldarasa, ngaridjo hutowa harumwa ye association yahatru. Izo ndizo madjantsi. Haswa sa ngamvumbuo. Ze association zindrwadjina. Zindji, ngapvo ilo Lyon, ngapvo zo, pia. Namletse batani hanyu. Basi ngamfanyo ha Mungu. Pvo dja mdzadze wa Eldarasa bala mapesa, yala hatowa ha sababu ya Mnyezi Mngu. Kadjatowa ha sababu ya fundi waho. Hatowa he roho yahe pvo yaona ya ukaya nansaidie. Sontsi pia ngasina besoin ya dua. Zike kabul, insha Allah. Sha leo, mtsohima hashara sababu fundi Djibril. Kamna uparo shinda mke sawa naye. Kamna uka sawa naye. Kamna ushinda mumwaswili hata. Iyo mbapvi yo, iyo nde réalité. Kamkara dhila ka konyo ndzima. Namkera dhi, s'il vous plaît. Wala ika kamtsukubali raka konyo ndzima, mwaelewa ya ukaya, eridarasa wandru walo wendji. Kanifanya namna. C'est vrai maudu, no kana mkontsi wa aide humanitaire, eridarasa wahidja, rarenga. Rasaidia ba zindrongo za Mngu. Ngamumfwariyo ninyi mafundi. S'il vous plaît. Namke konyo ndzima. Namke wanadamu wa niya ndzima. Namke wanadamu wa fikira ndzima. Nambule wadzadze hatru wasaidie hasibabu ya Mnyezi Mngu ba kwatsusaidie hasibabu ndanyi. Yeka kamdjazia, ngamdjo mvumbuwani mdzima ha mdzima. Yeka mwoze ze ngubu zahanyu. Mdru na fundi watru ntsenga. Nyi udjuwa ulancer message, halila darasa, ba! Havumbuwa fundi, kadja mvumbuwa le dzina, sha hayini mwanadamu nguyelewa ya ukaya c'est fundi Djibril. Laissez-nous tranquilles. Narike wanadamu wa pvwadzima. Riwombeze dua pvwadzima. Rishukuru Mnyezi Mungu. Pvo wadzadze hatru, Mnyezi Mungu hanika taufiki, Mnyezi Mungu hanika itifaki, watowawo ze mali zahawo, hasibabu ya Mnyezi Mungu, ritsidje rirenge ze mali zaho wadzadze hatru, ani, zadjotsonga wake kwahundru zo wandzao. Zadjotsonga wake kwahundru zo wandzao. Yapvo nyinyi wandru ikao nganyina ze association zindru adjina ngamdjuwao, wandru niwavumbao. Hauka ideheli wako mwambiyani. Fundi Djibril kadja paro ambia eridarasa ukaya mtsende harumwa association ndro adjina msaidia, jamais. Contraire, yo hamba yo udjoshinda hasaidia hunu ngena nende yasaidie mndru adjina. Yo nde makalima ya fundi watru. Yeka mshindu mshekeza. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha owa Komoro, ho ujimlifu waho wadzadze hatru na wanashe hatru, naridunge ndzia ndjema, rike konyo ndzima. Hauka mahala nikao kahutsi unafiki, uwe malaika udjuwa ubaki, wado rumbisa ze dua. Sha mahala nikao ngapvo unafiki, ye malaika wo udjuwa ulaani, watru wa pvala. Yapvo kapvatsi pvanu ikao pvwadjo udja baraka, mahala ni walo unafiki. Yapvo ridjo handza nyi wadzadze hatru. Hayini pvanu walo unafiki, namrekebeshe, mwambe subhanallah, mtsuba kumba pvanu be wanadamu wanu, kwatsole ukaya zindrongo za Mngu, zakaubidi rike konyo ndzima, rifereshiane, randzane, ribushiriane heri, sha eka leo badala ya ubushiriana heri, ndo heya pvanu ude ukritike fundi Hamada we. Umenye, wallahi, bo wadzadze wangu watukufu, kapvatsi djo ka uparo djo changer, yeka mrantsi fundi yadjihantsi ke zahe, yatre fitna, yamenyele mwananya fundi Hamada ye, ili yadjuwa utsonga hari ye yahe dju, na pvanu uyo hezo mndru dju tsi wanadamu, sha Mnyezi Mngu Jabbar ndo hezo mndru dju. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha, ika itsoka tsi ndjia nayi, sha ngamwambiyo, ngamdjo dunga ze darasa zahanyu. Yeka mcontinuer uri critiquer, si udunga, si wishiya, mutabihe roho baada, je peux pas commenter, je peux pas mettre la polémique. Sha eka tsidungu ze darasa zahanyu, rihantsi mwadisi, sisi karina udjo fanya mandru tsawa o. Rido pvenuwa ze swadaka. N'importe quoi. Laissez-nous tranquilles. Laissez-nous tranquilles. Hautsaha samaha, ye makalima nayamba pvanu, eka itsoka tsi ndjia nayi, hautsamba nayi, mdoliwa ya ukaya, zindrongo radjo handza rizambe ndro, ili wanadamu waelewe, wadodjuwa ukaya zindrongo za dini, zeka zipolitizewa, ba ike iho Komori zipolitizewa, ye mafundi wa dini wadubu harumwa siasa, ye mafundi wa dini kwatsuhamba eza dini, ye mafundi wa dini kwatsina hata imani, sha izo wabaki nde mabosho yahao ne ze bahasha zahao. Watukufu, ngamombo Mnyezi Mngu message yangu inu. Ye mafundi watukufu, walo harumwa entsi inu, no walo harumwa iho La Réunion, no walo iho Mayotte, rike konyo ndzima, ba zindrongo za Mngu. Mndru natsidjira ntsoka ya mi ngami mtswayi, yadjo ende dahimiswa ho mndru mdzima, ho bangweni kiyama. Hau yadjo dja parwa naibu, wandru wado wamba ukaya, undo unafiki ya kanu. Izo ndizo rakaubidi riwane nizo. Ronese différence yahatru ndasi na wandru wadjina. Narandzane, s'il vous plaît. Narike konyo ndzima, s'il vous plaît. Namshukuriye zo fundi Djibrilu yafanyao, s'il vous plaît. Daye ushukuriye zo mfanyao, s'il vous plaît. Nalike wanadamu wa ushilizana ndjema, ya uharazizana mbi, risike wanadamu wa ukantsi rike fitna, rimanishihane, iyo ketsina hata muradi watukufu. Mafundi wangu ngamtsaho samaha. Haukaya no mwandzani. Wallah, ikatsi ka kaliboshi. Wallahi na Mnyezi Mungu. Non, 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 je suis Kaliboshi Djibril Swaleh, y a pas de souci, je suis Kaliboshi. C'est pas moi qui a le droit de dire, mon frère, mais ce que je vais te dire que tu me comprends, leo pvo ulo na association, accepte ya ukaya mimi Twiramu pvo ntso harumwa association yaho, ngamdjo djuwa nibale mapesa ndje nsaidiye harumwa association yaho. Sha baada ntsi harumwa association yaho, nodja ngamsaidiyo, no kuna udja usaidiya be utsi mdru wahatru. Oui, ça va, je comprends, mon frère Djibril. Sha, ndele fitna la ukaya. Non, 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 non. Wo mdru ulo harumwa association ya Erdarasa, yapvo kuna udjuwa udja harumwa association yahatru udje urisaidiye. Badi ka hurenge carte yaho huimenye, hudja u adhérer hunu. Yo ndele fitna lilio. Ya wandru wendji, wadzadze wendji wablokewa. Wakandza wende wasaidiye harumwa zi association, wambe ukaya nyi wandru wa Erdarasa kamna udjuwa hudja. Yo nde problème, mon frère Djibril. C'est ça. Izo nde zindrongo za kabili ulwane nizo. Wandru wake konyo ndzima. Mnyezi Mungu aribarikishe. Mnyezi Mungu aridjaanlie djuka na heri. Hauziya. Ngarombe Mnyezi Mungu Jabbar yarinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yadjaanlie hayina mwanadamu ulo na haja yahe Mnyezi Mungu amkubaliye. Hayina mwanadamu ulo na question za roho mbi, Mnyezi Mungu yatowe ze roho mbi izo. Hayina mdzadze ulo na haja, Mnyezi Mungu akubali haja yahe. Na hayina mwanadamu ulo mwade, Mnyezi Mungu yamtowe uwade uwo. Na hayina mdzadze yatso uone mwanahe, ha ndziya za uke mwana adjitowe dahoni, ye mwana yaredjeyi dahoni. Mungu adjaanlie hayina ulo mwade, Mnyezi Mungu ambe unono. Na hayina mwanamshe wahatru yadjo handza yazaye, Mnyezi Mungu yambe wana, insha Allah. Le grand Mumpao, 104%. Rombe Mnyezi Mungu, hayina mdru ulo na haja. Itso tsi haja ya roho mbi. Hayina mdru udjo ombela mwananya mbi, Mnyezi Mungu adjaanlie ye dua yahe itsimkubali, yatsikubaliwa. Sha ye udjo kubaliwa dua ndo udjo usuhete ndjema. Heni udjo usuhete ndjema, ridjo omba Mnyezi Mungu, Jalla wa Izz, yamkubalie dua yahe, insha Allah. Sha ye mwandza dua mbi, Mnyezi Mungu atsikubali dua iyo, hauka ye mwanadamu mwandza roho mbi. Mdru yorendwa nayi, ye karende mdru nayi, yamba ye udjo hurema mbeye. He imani udjo ukani umkausise no upande wa saya rema hunu tsena mtukufu. Wallahi ka umkausiza wo upande mradjina, e mwanadamu ngudjo ndjia imani, yabe wo yintso mwaha koza, harudi hakausa upande wa saya hamba nreme. Wallahi na Mnyezi Mungu mwanadamu ngudjo hamba, mon frère ngamtsaho samaha, wakati kautsi hurende nayi, tsi ndo fikiri ngodjo réagir nayi, na ukudja réagir nayi. Wadzadze baraka, Mnyezi Mungu namtukuzeni, yaritukuze, yaridjaanlie djuka na heri, rike wanadamu wa bushirana ndjema, rike wanadamu wa nkozana ndjema, rike wandru wa udodjo ukaya ridja ngaridjo ulawa she dunia inu tsi yahatru. Ridja ngaridjo ulawa she dunia inu tsi yahatru. S'il vous plaît, hauziya mafundi watukufu. Narike wanadamu wa handzana, narike wanadamu wa upvendzana, narentsi le fitna. Narentsi ritowe politiki harumwa e makalima yanu. Rike wanadamu ukaya, na nandzi wandru wa Erdarasa. Wa Erdarasa wandze fulani, wala wandze hula. Ye ndo wakati ridjo shinda ripercer, Mnyezi Mungu aridjaanlie, ye baraka ishimie, hosoni mwa wana wa Komori, ye heri ishimie, harumwa zifuba zahatru, ye baraka idje harumwa maswa yahatru, insha Allah. Sha eka ridjo handza, wala wavuruhule ma politiciens, e mafundi wa dini kwatsi konyo ndzima, kwatsu handza wawandzane, wallahi na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu kana uridjaanlie baraka, sha Mnyezi Mungu udjo handza ripvinise, nasi kana uparo djoka konta, Mnyezi Mungu aripvinise, hauka ngudjo ripvinisa izo ridjo fanya. Sha hayina yapvinisewa ne Mungu, izo ndeze ero likao ndo yafanya. Hata mpaka ndayapvo, ngamtsaho samaha, ndjaili Mnyezi Mungu adjaanlie uka izo nahamba, ndjaramvu za bure, ça se pourrait ngamdjo hundra wandru wandeye, c'est comme ça la vie, parce que je suis pas parfait, notre prophète, le bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e yarahara, yatsona swifa mbi, wakailihane malaika, wakailihane ziumbe, haulwa wahadeziwa, ngendjira be Twiramu. Je suis qui ? Je suis rien. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous. Mnyezi Mngu aridjaanliye rinike hikima na nvuu, hosoni mwa mafundi wa dini, walo harumwa ze association humanitaire, wake konyo ndzima, ridodjuwa ya ukaya zinu rifanya zinu za Mungu, sha zinu tsi ndrongoo za ufanya hapvo wana ubinadamu, ikao utsona maana, sha ngarizifanya ha ubinadamu wa maana, pvo Mnyezi Mngu adjodjaanliya rihundre ze kheri, hasibabu nde ze mali mzitowa handza Mnyezi Mngu. Hata mpaka ndayapvo, boum!